Lego Modern War, ¿cómo se llama? Mi Lego. Ma mõtlesingi, et sa oled nii loll. Ma ei ole loll. Ma võin sulle seda uuesti teha. Aga mitte oma kambakaaslasele. Sa oled teisega. Sa oled teise mehega. Kui loll ma olen olnud. Sparki. Oota. Maria. Uled või? Miks sa ei võiks talle andestada? Me oleme ju ikkagi meeskond või sõbrannad, sa võid selt kambast ära tulla. Ma ei saa. Ise tead. Sa pead õel olema. Sa pead õel olema. Ma ei lase siin nende kampas ole juba meie kampas. Me vaatame, kuidas sul õde piirantakse. Mida ma ei ole teie kambas enam? Ma ei taha. Saame siin vähin või? Su õde piirantakse läbi. Aga tehke seda. Teede küll, kui tahame. Meie töö on seda teha. Sa ei peastel tegema, kui sa taha. Pean ikka. Ta muidu viskab mu kambast välja. Mul on üksik tunne, nagu ma ei olekski üldse päris inimene, kui ma alle ei ole sõpru. Siis ma peangi kõige tegema, mida sõber käsib. Mitte, mida inimesed käsib. Üks piinumisriid on sinul kaelas ja kui sa liigud, saad elektrit. Nii et jah. Lähme piiname teda. Alustame piinanguga. Paneme taas siia lõike laua peale. Et ei tohi teha muhele nii. Näe pikali. Et ei tohi mulle teha seda. Kes see keelab? Me oleme ikka kõelad. Pahad. Torkan sulle selle jalga. Tema on tegelikult lindasid ära. Paneme ta siia. Võtame järgmise käsile. Alustame. Sa ei tohi seda teha! Kes see keelab? Ai, tohi. Lähme. On sinu kõik korras? Jah. On küll. Lähme neile järele. Tsau. Kaunita.
Ciao Sparky. Ciao Sparky. Mister Casino. Mitä kerillistä? Arvan, että saamme teisikin juttu. Arvat? Miksi sä verin olet, kun sä piinasit ketäkin jopa vähän? Mitäkin mä piinasin ketäkin? Piinasin jo. Mä lähden otan kiinni.